Этноспорт – новый инструмент этнокультурной и молодежной политики. Те лементь ало Евсевьевень лемсэ институтонь физической культурань факультетсэ ютась промкс, косо вановсть кевкстематне, сюлмавозь этноспортонть марто. Сонзэ башка ёнксонзо, кодамо смусть сон канды од ломантненень неень шкане ды лият. Явовтомс покш мель од ломантнень пельде, теке марто ванстомс раськень койтнень, тенень лезды од проектэсь «Этноспорт». Проектэнть башка ёнкстнэде, путовкстнэде кортасть морго экшсэ сонзэ теицянзо: Равчирень финнэнь-угрань раськень культурань кужось, Мордовской педагогической институтось, спортонь министерствась учёнойтнень марто. Васенцекс, мезе лангс явовсь покш мелесь – ванстомс мокшэрзянь шумбрасто эрямо коенть, эряви раськень налксематнень пачк. Сынст бажить совавтомс школань уроктнес. Юра назомс вот кода ваномс сейчас физической культурань уроктнень, конат ветявить школасо, а тосо максови колмо част неделете. Вот пароль бы, конечно, чтобы вативагы колмоце часть лемдилизь именно во этнический спорте. Ведь шабатненди эряви содамс минсень национальной налксеманекень, минсень спортивной, национальной спортивной ванева состязаниятнень. Сейчас мес кыржатень колга коштави, а те пек эряви сейчас шабатненде. Национальной налксемадо, конечно, ламо, и вот течи как раз те круглой шарасы карматам тень колга афантик коштама, но и нефтями, а течи круглой шарати кочкавт и тренер-преподаватель Минцень Мордовиянь спортивной объектнень и физической культурань учитель, и ошсто, Саранск ошсто, и Марник республикасто. Вот когда ваномс сейчас участниктнень, то тязы пуромсть сембе муниципальной районтнэнь эйстэ учительтне. И сынь кармасть как раз коштамо сень колга, чтобы совавтомс тевс национальной спортивной игратнень, налксематнень, эсь работазост. Мокшэрзянь национальной налксематне лездыть аволь ансяк од шумбра раськень кастомантень, те истя жо раськень эсь прянь марямонь келейгавтомась. Заседаниясонть Андрей Алешкин, заслуженной Мордовиянь артыцясь, невтизе раськень культурань ды историянь шкинеманть ушодксокс. Василий Брыжинский учёноесь ёвтнесь мокшэрзянь юрка раськень налксематнеде. Те чийнема оскась, килькс оскась, куликсэ. Течи мон считаю тев васенце шагсь, чтобы аволь ансяк пединститутсо, ну вообще республика тесэ шарфнельть мель те национальной игратненде, конат ульсть и улить кода меремс неотъемлемой части народной культуры теньсэ. Ведь игратне невтнесазь сень колга мейс кунары кивок тиенсть лемема тиенсть минь предканека. Если цёратне марто тейтернетне количность, те прежде всего те колманьгериса или лапта. Се самай кельгема колиндемасель. И мазярды колинчнельть уже шоподас, нинга мейтес нинга кофне валдоптельть, всяко колинчнелеме, хоть тяланда, хоть кизанда. Цёратнень синьцень, сине колинчнельть как раз налсы налксема. Каждая тиендель зембу колиндематне тиендель игрушкатне синьць. Пек сембы стернятне цёратне кельгендезе куликиса колиндемаснан. То есть тиендельть игрушка и куликиса. Кодамо только каждая ульцять сонцень правиланза. Но сембы помогали тенди, что сплачивались мейсь. Ведь особенно важно те коллективное колиндематне. Тосо ведь каждая сонць музенцезда зависела итог. И поэтому, чтобы не подвести ялгатнень, старандась каждая тиемс как можно ладс. Заседаниясонть кортасть Мордовиясо этноспортонь седе тов ванстоманть ды сюпалгавтоманть кувалт. Ульнесть кепедезь кевкстематне од раськень этноспортонь марто седе келейстэ содавтоманть коряс. Секс мекс раськень мокшэрзянь налксематнень содамось кепети эсь прянь чарькодеманть ды гражданской вейкетьксчинть. Мы хотим течи привлечь ученых, исследователей, сень внимание те оцю книги не раскрыты проблемы те, проблемы те, с тем, чтобы вот те богатства, у нас ульсь мокшэрзятнень народсонть сотни лет занимались физической культурой, спортом, те видтнэнь, спортнэнь, спортивной видтнэнь, эряви течи исследовать, эряви сень описать, эряви сень внедрять в повседневную жизнь, сень кармахть обязательно ульмас интересность шабатненде и молодежи. Павел Мигунов, Тюштянь налксемат мокшэрзянь раськень тюремань ды финнэнь-угрань пелькстамонь коень проектэнь ветицясь, ней уш аволь вейке ие важоди эйкакштнень марто Тюштянь налксемат мокшэрзянь раськень пелькстамотнень лувсо, конат лемдизь мокшэрзянь эпосонь Тюштя героенть лемсэ. Ташто преданиянть коряс, сон макссь мокшэрзянь раськентень содамочить эрьва кодамо тевсэ, пурнась-тейсь мастор. А знярдо сась шкась ванстомс масторонть ятнэде, пурнась ушмо ды тонавтынзе ушмантнэнь тюремань тевентень. Ятнэнь лангсо изнявкстнэде мельга пурнавильть налксемат, косо мокшэрзянь цёратне пелькстасть тюремасо, леднемапельсэ, эрьвась варчнизе эсь виензэ. Те ульнестькак васенце Тюштянь налксематне. Коень коряс налксематне ушодовить чувтонь чакшсо штатолонь кирвазтемстэ. Пелькстамотнень икеле эрьва эйкакшось сайсы кедезэнзэ те штатолонть. Эйкакштне покш мель марто молить неть налксематнес, секс мекс сынь кеместэ ютазь шкань перть ды пек шождат эрьва эйкакшонтень. Тейтерькатне ды цёрынькатне мик колмоиестэ саезь пелькстыть кескавксо тюремасо, карадо-каршо мандонь ускомасо, пиксэнь велькссэ тякаемасо, карадо-каршо пиксэнь ускомасо, тюремасо, стенка на стенку тюремасонть ды вышибаласо налксемасо. Давай, давай, давай. Подхватывайте маленько спортсменов. Раз. Давай, Динго, давай, давай, давай. Ильяс, давай, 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 давай. Вот, давай, Тёргит сильнее, тёргит. Завтра все Нормально, раз. Давай, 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 давай. Егор, давай, Егор, я... Егор, раз, раз, с тобой чуть-чуть остался. Кескавксо тюремась вейкесь сехте кезэрень налксематнестэ. Эйкакштненень явшить кескавкст. Икеле шкане сынст пештилизь олгосо, ней жо синтепонсо. Те тюремань лувсонть покш тарка саи айгшемань ды шаштомань маштомачитне, мартот пелькстыцятнень айгшемань марямось. Оштё вейке налксемань лемезэ кие седе бойка. Те налксемантень кедьёнкстнэ пек шождат. Те кавто мандот ды карькс. Мандотне сюлмавить карьксэнть эрьва ёнов. Куншкава карьксэнтень сюлмави лентыне. Тердевить кавто налксицят, конатне сайсызь неть мандынетнень кедьс ды ушодыть сындест вельде карьксэнть тапарямонзо. Се, кие тейсы тень седе курок, изни. Те налксемась пек вадрясто кемексты моториканть. Свою команду. Костя, Кирилл. Очень помогаем. Сехте пек эйкакштне вечксызь командасо налксеманть, конатне вейсэндявтыть сынст ды совавтыть эрямозост алкуксонь эйкакшонь веселачинь тансть. Вейкесь неть пелькстамотнеде стенка на стенку. Прядовить неть пелькстамотне казнень явшамосо, конатне ванстовить алкуксонь мокшэрзянь парьсэ. Эйкакштне свал покш мель явить раськень пелькстамотненень. Ды малав эрьванть эйстэдест кирьгасост мик а вейке медаль. Этноспортось аволь ансяк лезды ломантнень рунгонь кемекстамосо, истя жо те мокшэрзянь культурань пек эрявикс пелькс. Кочкурбуень Ташто Мурза велень эрицясь Анастасия Живаева сеть аватнеде вейкесь, конань ланга мерят, сонзэ сырнень кедензэ. Шаршавт, ацавкст, пазават – весе сынь теезь Наста бабань кедьсэ. Те шкас, кода икеле шкасто велетнесэ, пурнавсть шабрацек вейсэ, ды эрьвась карми тееме эсь тевензэ. Кие штерди, кие коды, кие жо викшни. Кечайкесэ Наста баба ушодсь важодеме, знярдо лиссь пенсияс. Те ульнесть а покш викшневкст артовксонь коряс. Седе тов кармасть седе покш тевтне, ацавкст. Куншкасто устават, первой куншка или крайский? Кененки. Тондак, Танясо коряк птицясо. Квайгак. А мейли а мейли те кавъёронть специально рейка Стан. Да. Эсксетяуй. Папарем плотно, плотно, кому-то папарем, ломать тенет, чтобы сон истя на тенен кругом аши. Да. Ну, путати килить, и мейле бути ули та штука, та что если коса олань, да, как не была. Узорный. Узорный, да. А нечего она мешок, сахур мешок, монч, выдумлял монч. И нет, не она весь монч, весь эти. А косто нару ну латни, кодат мазы. Я чинь порядка, пурнан, то не так можно пачку. Чи жабат, мишка, жабат. орчам саками зульнися, урчат мазы Да, и конань вишкини, гадит, конань каладит, весь максниц, радит. Сам кудо, тем он патентин, патентин вниз слепой чачу есть. Максим дензы, давай черцить, ожат, кияк, устава, косто, и уставан дензы. А мон штатны ашит кудусу. Кона, те койорон чесу тенет, да. Сон монин калафты и тапари чивис. И чевши нару эряви. Эч чолинисты теть тенянс. Эч можно, чолинисты можно. Куда мерян и вся теме. Сонда хизи. Кургузунзу сайсы сури, колмо нили небит папари Эз лодки как мартом роботам. Ацавкст кодась эрьва кодат. Нула панксто, суресты, сынь свал сонзэ лисильть истят мазыйть, теке мерят икелеть искусствань произведения. Весе тешкстнэнь Анастасия Живаева арси сонсь, сынь чачить сонзэ прясо. Ванат мели, сасак, сидеть темясак, семь кунда асак, усшак, теке варяванть, вана, сон совась. Саатыне тякатени. Мейли еще весть, чеванушка душ вейтись, вана. Мейли еще кезе, сын мейли рядны кормить содауму, козо еряви тенемс. И оксинемс. Будьте плотно ламу себе уск, тенемс, матеремс. Сонзо от калгудут. Мон ламу ломанин, я чельнин, ломанин. Ну, ломанин, ничник, родненький. Си, давай уж меня, давай меня. И Максим. А сын, кона пилгалу, путить, кона кудычи, ну, он мой чезин путин, мне жаль путин, потому что труду спокс, и тень она топарин, путин она, эрявит, паргасыня эрявит, эрявит. Содави кечелькесь веши аволь ансяк ламо шка, вий ды кирдема цятордома, истя жо ярмакт. Анастасия Живаева жо ледстни ансяк вейкенть, месяц ютавтсь ярмак. Зярдо-бути умок Куйбышевасто рамась эстензэ кодамонь кечказ, знярдояк тов кал мельга. Весе важодема пельксэнзэ сон теи ташто а эрявикс ули-паросто. Кедьёнкстнэнь истя жо теи сеньстэ, мезе ули кедь ало. Ручка, тело уколом буднима. Шприц. Теня. Скотина. Эчки, шприц. Эчки. Сон, если ай варенье нельзя, сон наша, естественно. Нельзя, кунда. Врач индяк весь розорит. Ручка суть понгался, тоже лаучу, палкинит, и глазен просута парился, чтобы сон и вязу семя. И мейле устала. Ацавкстнэнь башка Анастасия Живаева мазылгавтсь пазават, викшнесь шаршавт, стась эстензэ оршамопельть. Авазо тринзе-кастынзе патянзо марто тетявтомо, савкшнось андомс ды оршавтомс эсь пряст эстест. Наста баба мелявты ансяк вейкень кисэ: эсензэ маштомачитнень максомс а кинень, эйкакшонзо арасть. Малавикс раськезэ арасель, ансяк авась знярдояк эзь кадново ськамонзо. Маласонзо свал ульнесть шабра ялганзо, конат и лездыть, и кирдьсызь кода тевсэ, истя паро валсояк.